bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un feliz anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djaweps, 27 di juli, ami ta Jenny Dirks. I ami ta Ivo Yanes, nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, ta importante pa tur studiante ku ta bai studia den eksterior kumpli ku e rekisito di schrijf uit for di e seguro médiko di Aruba, esta AZV. Ademas, te ku awor e departamento di Aruba Lening a prosesá 461 petishon di fiansa di estudio pa tantu estudionan lokal komo internashonal. Tambe, muchanan di Buki di Prèt a siña tur e trabounan ku Team Telaruba ta hasi diariamente. Nos hóbennan a mustra nan talento den studio di Telaruba. I den internashonal, tres eks-militar ta deklará bou huramentashon dilanti Kongreso Merikano ku ekstraterestrenan ta real. i ku nan a topa nan. Nos a kuminsá mesora ku nos promé informe. Tur aña na final di yüli, inisio di ougùstùs, un gran kantidat di studiante ta bandoná nos isla pa asina inisiá nan bida di studiante den eksterior. Pa un stap grandi asina ta rekerí hasi hopi papeleo tambe, mirando ku studiante mester schrijf uit for di pais Aruba pa asina por inskribí na e pais ku su persona lo ta residensiando pa kontinuá ku su estudio di eskogensia. Solange Chong, vosero di AZV ta splika pakiko ta importante pa tur studiante schrijf uit tambe na e seguro médiko di Aruba. En lugar, claro, nos kier desea tur e studiantenan cu ta saliendo pa exterior pa bay studia sigur hopi exito cu nan estudio. Y ta berdad ta asina cu semper AZV a colabora hunto cu Departamento di Enseñansa cu ta esunnan encarga pa loke ta e peticionnan di Aruba Lening y tur e studiantenan cu ta prepara pa bay exterior. Ta asina cu den mutuo colaboracion cu nan mes AZV semper ta Percura pa tin un flyer tocante nan seguro azv y e proceso con pa cancela bo inscripcion na azv. Esaki eigenlijk ta hopi simpel, hopi mas facil awendia. Awor aki ta asina cu una bes cu e studiante a cancela su inscripcion na Censo, automaticamente azv ta haya esaki den e sistema. Pero loke si ta importante ta pa corda cu bo kier ta sigura te cu e momento cu bo ta subi avion pa bay exterior. pa bai studia. Ke men loke ta hopi importante, nos keda rekordá tur studiante, si bo tin e tempu ainda, por fabor kòrda di email AZV. Esaki ta na klantenservice@uoazv.aw. Anto bo ta email nos bo ticket di biahe i tambe un scan di bo ID válido, dus por ehèmpel bo pasport. E ora ei anos ta perkurá pa prosesá den e sistema, aunke ku nos a haña fo'i senso kaba e fecha ku bo a Schrijf uit, dus e fecha ku bo a kanselá fo'i di senso, pero tòg asina nos ta tene kuenta komo bo seguro azv pa bo ta sigurá te ku e dia ku bo ta subi avion pa bai biaha. Esei ke men ku si tin kualke eventualidat médiko, kual klaro nos ta spera ku nò, pero si akaso esei sosodé, tòg abo ta tin bo seguro te ku na e momento ku bo ta subi avion pa bai por ehèmpel sea ta Hulanda si bo ta bai studia na Hulanda òf Merka. Mi mester menshoná bèrda ku esaki ta un periodo hopi ban bisa spannend, dus hopi mi ta kere studiantenan preparando pa bai, vooral esnan ku ta bai ku beursalen, pero sigur ta asina tambe ku e informashon aki ku nos ta duna ta bálido eigenlijk pa tur studiante, pero inkluso tambe pa tur persona ora ku bo ta bai emigrá, ke men si bo ta bai bandoná Aruba pa bai biba den eksterior, biba den un otro pais, esaki ta e proseso standaard ku nos tin. Pa loke ta e studiantenan manera mi a menshoná, ta asina si ku una bes ku nan a schrijf uit fo'i di senso, AZV ta risibí e informashon aki outomátikamente den nos sistema, pasobra nos ta traha digitalmente tambe huntu ku nan, kimen nos por haña e informashon aki i nos ta hañ'é tambe, pero e ta keda importante tòg pa e studiante mes, dor ku bo tin algun ku ta bai via e gruponan di beursale, pero tambe bo tin hopi studiante ku ta bai riba nan mes, nan ta bai biaha pa nan bai e pais unda nan ta bai studia, e ta keda importante email nos atrobe. Of scan bo ticket, manda nos esaki huntu ku un scan di bo ID válido, anto nos ta perkurá e ori pa bo seguro AZV kore te ku e fecha ku realmente bo ta subi avion pa bai eksterior. Tur informashon por haya riba e website di AZV pero tambe riba e página di Facebook. Solange Chong ta duna di konosé pakiko ta importante pa kumpli ku e regla aki di AZV. Den bo AZV app, tur studiante ku tin ele, nan lo wak ku e AZV ta keda válido te na momento ku nan biaha. I esaki ta hopi bon pasobra bo tin un tiki un pa mi un pas mental ku si akaso algu pasa, toch bo seguro AZV a kore te ku e momento ku bo ta subi avion pa bai biaha. Osea, biaha grupo ta partí den dos, un grupo ta biaha djasabra dia 29, awe ta 27, i otro grupo ta biaha dia 1 di ougùstùs, ku mi mester entre awe ku mañan no subi. Korekto. Sigur ku si. Tin tempu ainda, nos ta prosesá e datonan aki hopi lihé. AZV awor aki tambe, manera bo sa, desde eigenlijk 2020, ora ku COVID a dal, nos a digitalisá tur nos trabou, òf e gran mayoria di nos trabou. Dus e ta hopi fásil ainda pa studiantenan, si bo ta skucha nos, òf mayornan, kòrda nan pa nan por hasi esaki, e ora ei nan seguro AZV ta kore, te ku e momento e fecha ku nan ta bai biaha, i esaki ta hopi mas safe naturalmente, pasobra bo no ke haña bo den ningun gastonan. I manera m'a menshoná, e ta válido pa nos grupo di studiantenan awor aki. Nos tambe a komprondé bèrdat ku un grupo ta bai djasabra 29 di yüli i un otro grupo ta bai djamars 1 di ougùstùs. Pues nos ta invitá e studiantenan aki, tuma tempu, bo tin tempu ainda pa manda nos bo dato i e ora ei nos ta perkurá pa seguro ta kore. Den kaso aki, si en kaso lubidá, mayornan por hasi algu òf e hóben mester ku hasi via app ora? E hóben semper por manda nos informashon. Dus i den e app esei, i den e app bo ta bai wak ora ei ku nos ta mantené semper, manera mi bisa, e fecha di senso ta esun eigenlijk ofisial, esun importante kual nos ta risibí di senso tambe, pero atrobe e ta bai pa e pólisa, dus e seguro di AZV. Pa esaki kore, te ku djasabra 29 di yüli, òf si ta e grupo ku ta bai 1 di ougùstùs, perkurá pa manda e kopia di ticket, manera nos a menshoná, i tambe bo ID. Pero importante ta pa tuma nota, si bo ta un studiante ku ta bai un otro fecha mas despues, e mesun proseso ta válido. Si bo ta biahando, por ehèmpel, hopi mas despues, 5 di ougùstùs òf mas lat, inkluyendo tambe pa personanan ku ta bai emigrá den eksterior, esaki ta e proseso. Ke men tin tempu, nos ta fasilitá e hendenan hopi lihé, pasobra tur kos ta bai den nos sistema, pero e responsabilidat bèrdat ta keda pa studiante mes meld serka nos si, pasobra esei si ta algu ku nos tin mester di e prueba, bèrdat, pa verifiká ku e muchanan aki òf studiantenan aki ta bai afó pa studia. I kedando riba e tópiko di bursalen, manera kustumber, nos ta drentando den temporada unda nos hóbennan ku a terminá nan skol sekundario ta den preparashon pa biaha pa eksterior i kontinuá ku nan estudio na un otro pais. Nos Telenotisia a aserká Sharin Cruz Dubero di Departamento di Enseñansa pa asina por elaborá kuantu petishon di Aruba Lening e departamento a prosesá e aña aki. Nos ta awor na 461 petishon, di kual nos tin 70 pa Aruba. Esei ta repartí te ainda. E sifranan ta mas o ménos. Mi ta kere mas di final di ougùstùs, sèptèmber, ora ku nos tin manera nos a kaba di prosesá tur, nos tin e sifranan mas konkreto. Nos tin Universidat di Aruba 44, IPA tin 8, EPI tin 5 i e master na Universidat di Aruba 3. Pa internashonal, dus no solamente Hulanda, nos tin 391 petishon, di kual 272 pa Hulanda, 25 pa Merka, 16 pa Canada, 5 pa Kòrsou, 1 pa Hungaria, Hungaria, 1 pa Puerto Rico i 1 pa Colombia. 21 master, 1 pa Canada, dus 4 pa Merka i 16 pa Hulanda. Esei ta masternan. E parti di Hulanda, e, por e total di sifra no ta bai klopt, pasobra ku esei ta fluktua, esei ta varia. In ieder geval, nan ta biahando dia 29 di yüli, un grupo di 23 persona, esei ta un par ku ta bai Maastricht, Tilburg i Eindhoven. I dia 1 di ougùstùs, esta djamars, nos tin un grupo di 113. E otronan ta biahando riba nan mes, sea promé nan bai kaba òf nan ta bayendo despues di dia 1 di ougùstùs. Loke ku mi ke bisa ta si nan por tin un par ainda, un 5 nen, ku ainda no a entregá nan overeenkomst tot geldlening i nan verklaring tot toekenning. Esei ta dos dokumento ku nos ta pidi pa por paga nan. Dus ora ku nan kaba haya esei, nan tin ku entregá físikamente serka nos pa nos por. hasi nan pago i nos tin sinku ku ta riba e buelo dia promé ku no a entreg'é ainda i nos a manda e pagonan kaba. Dus si tur kos ta bon e siman aki nan ta supos di haya e ticket, e pago riba nan kuenta, e plaka riba nan kuenta. Si pa djaluna 31 di augùst, 31 di yüli nan no tin e pago ainda, nos ta urgi nan pa tuma kontakto ku nos pa nos por wak kiko ta pasando, dikon e plaka no a yega riba nan kuenta. E sinkunan aki lo bai haye despues di promé di augùstùs, pasobra e tin un proseso pa kana. Nos tin ku manda e finansien, finansien ta esun ku ta paga. Nos ta duna e hasi petishon pa nan paga i nan ta esun ku ta paga. Dus esei ta e 113 muchanan ku ta bayendo. Dus total riba e vuelo tin 137 studiante ku ta bai organisá. I ora nos bolbe, depresion postparto por afecta hende muhernan hoben mas hopi compara cu hende muher adulto. Wit Gele Kruis tin algun tips con pa enfrenta esaki. I tambe hobennan ta confrontando problema na cas pa motibo cu ta dedica mucho tempo online. Nos ta bek aki rato. Seitar ta lansa su servisionan ku mas hopi boshi data mes. Mas data ku Seitar, chel chel basilá bandi pun TikTok. Una ku bo ta konekshon nonstop, boshi data mi no por stop. Mas data ku Seitar, mas ku bo por imaginá. E wegi data ta dominá, buska di bo ban konektá. Mas data, mas data ku hybrid, mas data, mas data ku postpaid, mas data, mas data ku prepaid. Mas hopi boshi data na Seitar. Creando conexion. Hombu, ta hopi bon mes mi entiero tabata regla. Danki na Onderlinge Hulp. Anto awor a bira mihó. Mas fin, tempu a bira moderno. Awendia, Onderlinge Hulp tin, por ehèmpel, un portal online kaminda bo por maneha bo pólisa, fakturanan i hopi mas. Asina, bo por regla tur kos aun mas mihó. Ah, moderno! Ok, ok, e ta zona bon si. Bon, bon, moderno ta tremendo! Onderlinge Hulp, e úniko seguro di entiero ku un portal online. Un eksperensia moderno i fásil. Progreso, Oswin. Esaki ta futuro. Dehydrated hair? Hyaluronic acid for your hair. New Elvive Hyaluron Plump by L'Oreal Paris. With hyaluronic acid to lock in moisture and hydrate for up to 72 hours. Elvive Hyaluron Plump from L'Oreal Paris. We're worth it. Ultimamente a tuma nota riba varios caso di ansiedad y depresion postparto. Gino Gulo di Wit Gele Kruis a comenta cu depresion postparto por afecta hende muhenan hoben mas hopi compara cu hende muhe adulto cu a prepara pa su embaraso. Ademas el a agrega algun conseho como tambe kico pa haci si cuminsa sinti ansiedad. Gino Gulo ta splica mas. Resientemente tin hopi atenshon riba kasonan di ansiedat i depreshon postpartum. Gino Gulu di Wit Gele Kruis a komentá ku tin kasonan unda ku e persona ku ta na stado ta bira haya pensamentonan negativo. Wit Gele Kruis nos ta bin ta ripará ku e depreshon i ansiedat postparto, dus na hulandes e E parti unda ku e persona ku ta na estado ta bira haña sentimientonan, pensamentonan negativo i enanan nos ta kumsa señalá mas tantu den nos tienermoedersan. Ademas el a splika pakiko depreshon di postpartum ta afektá hende muhé yòn mas hopi kompará ku hende muhé adulto. E depreshon aki den e muchanan tòg wèl hóben Compara cu hendenan grandi. Tin te maga cu hopi bia cu e muchanan aki nan ta yong y ya, nan futuro, nan sa con pa nan ta e parti financiero, e parti tambe di scol, nan mester caba scol, nan ta den caso ki ta muchanan ta. Anto e nannan bo ta wak cu e señalnan ta bira cu e muchanan aki no por pensa, nan ta pensa poco, nan ta pensa poco bruha. Nan nan ta drumi malo, e apetit no t'ei, e tambe bo ta wak tambe ku ta bira hopi emoshonal, dus yora pa tur kos, kada be bo papia ku nan ta yora, pero ya tin te bako tambe ku e parti ta ta bira un mama hoben ta esei tambe ta un parti hopi esensial tambe pa un bida di mucha ta kambia ful su bida no. I si bo komprende ku mayor di edat es un persona ku si a plania su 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 embaraso, su bida, E nan tambe por ta hañ'é, pero bo ta hañ'é ku mesun símtomanan, no? Ku bo ta haña personanan aki ta difikultat ku drumi, nan apetit ta bai atras, difikultat pa Eigenlijk e ta keda meskos. I tambe kambio, e kambio tambe ku bo ta wak ku tin hendenan ta bai kome diki i tin hende ta bai ta bisa juist ta kome mas hopi. Esei tambe bo ta wak. I tambe e parti físiko. Bo ta wak hopi dolor dolor di kabes, e parti di stoma, tenshon muskular, temblamento. Esei nan ta e parti físiko ku bo ta wak ora bo ta kombersá ku un mama hóben òf un persona ku tin e parti aki tambe. I e parti di peliger ta ku ora bo wak e mamanan aki, bo ta wak ku tin mama ta bai haña rabia riba e baby. Anto ora e baby nace, bo por haña cu e mama ta stoot af su baby. A ta haña rabia riba e baby y e nan, e enfermeranan, den caso aki na hospital, y e parti unda cu si ta bon e ginecoloog of e partera mester sa cu e señora aki ta pasando den un Un depresion postparto ku nan por señalá unda ku hospital ora ku e señoranan aki bai a nan baby ku nan por papia ku nan i pone un persona, un psikiater den e kaso aki, den konsulta trempan pa guia e personanan aki pa siña aseptá nan baby. Poko poko ku terapia e persona aki ta bin bèk aseptá su yu. E ta tuma tempu si, pasobra hopi biaha nos a bisa Ora ki ta nos por papia fácil pero ta tuma pa algun luna prome ke mama por aseptá su baby bek i bou kontrol di e persona rònt di dje. Pasobra hopi bia ora ku bo kusa trese baby bek algun ora bo ta rèk e dos ora dus esei ta parti terapia bo tin ku wak bon kon e mama ta bai òm ku e mucha pasobra por pasa ku ya si e mama ta den un depreshon ainda i no ta aseptá e mucha. E por pasa e por steka e mucha, e por hasi algu malu ku e mucha. Gino Goulou ta kompartí algun rekomendashon i konseho. Semper ora ku e baby, promé ku e baby nase kaba, ya nos tin un kurso ta duna, un kurso ku ta duna kurso pa futuro mayornan, e nan kaba nos ta papia over di e tópikonan aki, ku si bo ripará tal símtoma, bo no ta drumi bon, bo ta emoshonal, bo pensamentu ta poko bruhá, Bo ta yora hopi. Tur eseinan bo por papia ku bo partera òf ke ginekoloog. Anto e denanan nan por tuma nan pasonan i nan ta wak si kon den ke grado bo ta. I si bo por manage fine, pero si bo no por manage e ora ei bo mester wòrdu mandá na un den kaso ku un psikiater òf un sikólogo. E ora nos ta verwijs na stichting. Hunto of Stichting Respaldo unda cu tin e profesionalnan cu por guia bo. Mi ta Fabiola Angela Hernandez pa Telenoticia. Awendia hopi di nos muchanan no ta hunga pafó mas, sino ta dediká e tempu mas riba internet i esaki por tin su konsekuensianan. Direktor di tienda di edukashon ta elaborá riba e problema emoshonal na kas ku ta presentando den e último tempunan aki pa motibu ku hóbennan ta henter ora online. E problema emoshonal na kas ta keda keda unu haltu, mirando ku manera nos sa nos tur ta kana ku un sea ta un telefon òf un tablet kaminda ku hopi biaha nos ta pasa orasnan riba esakinan i pero esaki tin e tin e tin e ta kousa daño naturalmente na lokual ta trata e parti di komunikashon, e kontakto, e interakshon entre entre e mayornan ku yunan. I nan ta unda ku hopi biaha bo ta haya ku e muchanan ta pa nan kuenta e ora, pasobra mirando ku por ehèmpel ta internet ta lantando nos muchanan. Ya, nan ta wak un trend por ehèmpel den eksterior i di repente nan kier hasi esaki algu di di nos. Ya, i esei a pasa hopi biaha kaba i nos tin eksperensia ku esei tambe. Kaminda ku e ora nos ta duna komo konseho, boso supervisá lokual ku boso yunan ta bezig ku nele. So na final di dia, si e hóben no a kumpli diesocho aña, e ta wòrdu kategorisá komo komo un menor i, pues, abo komo mayor ta responsabel pa su aktonan. Y ora nos bolbe muchanan di Buki Pret a haña un rekorido den studionan di Telearuba awe y a kompartí trabou ku Team Telearuba. Tambe e grupo di hóbennan a bishitá e ofisina di Komité Olímpiko Arubano y a disfrutá di tur e aktividatnan ku e organisashon a prepará. Nos ta bèk un djis. DRH ta introducí Land Aruba Academy, un plataforma digital di cursonan gratis unda ambtenaar y otronan trahando den gobierno tin acceso na recursonan pa sigui crece. DRH, e curason di progreso humano. Hola, yo soy Alejandra Forero y quiero extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes para que siempre estén en sintonía de nuestro noticiero en español Primera Plana con Alejandra Forero a través de Telearuba para que estén contextualizados con todas las noticias locales, internacionales, sucesos, noticias virales y muchísimo más. Recuerden nuestros horarios todos los días de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde con nuestro nuevo horario. El siguiente día tendremos la repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Así que bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero. Crack the science of stronger hair. New Fructis with keratin, protein, or biotin in reloaded systems. Up to 72 hours frizz control, 48 hours definition, or 72 hours thicker looking hair. New Fructis by Garnier, naturally. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ei cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, belorio, escogencia di caha of nos plan di prepago. Despedi di un ser kerí no ta nifica despedi di bo potmoney. Pasa cerca nos of yama 584 88 ocho ocho. Olive Tree Funeral Care. Disfruta cada momento di bida. Resientemente Fundashon Mi Bos Ta Bo Bos a anunsiá ku djasabra awor lo tin un Adopt a Child for Back to School 2023 Radioton unda lo rekoudá fondo pa yuda mayornan ku ta pasando den momentonan difísil i no por kumpra materialnan di skol pa nan yu. Terry Ras ta elaborá riba e radioton aki. E locutornan, nos por bista mi mes persona, Tarek Ras, sigur tambe Brian Dirks, tambe ta I am Jeremy Wever, Lionel Dirks, Antron Franken y tambe Zion Yanes, cu tambe lo ta dunando un man sigur na e radioton aki. Esaki lo tuma lugar 29 di juli, djasabra awo, cuminsando for di diesdos or di merdia te cu seis or di atardi. Lo tin diferente volunteers sigur nos ta pidi Pa esunnan ku ta deseá di yuda nos tambe ta mas ku wèlkòm pa volunteers pa nos lo tin tres location ku lo rekolektá plaka ta na Sentro di Bario Tanki Leendert, Amistad Restaurant and Takeaway Santa Cruz i tambe den parking lot di Weima Ponton kaminda nos lo tin algun voluntario pará ku lo ta kolektando plaka ku nan money box pero tambe esunnan ku ta bisa por ta ey mi no por yega na e location por ta mi ta traha Por ta mi ta druk, por ta mi no tin ni auto, tambe por hasi un un bo por transfer tambe na e number di cuenta cu ta CMB 65023206, esey ta e cuenta di Mi Voz Ta Bo Voz. Cu asina tambe bo lo ta yudando e muchanan aki. Persona cu ta puntra ora bo hasi e donacion aki pa yuda e 400 muchanan aki bo lo ta yudando cu un tas E muchanan bo lo yuda ku uniform, sapato pa skol, tambe diferente otro pañanan i sigur kosnan manera agenda, schrift, pen, potlood i mas di e artíkulonan ku tin mester pa skol. Ke men esei te pa loke ta djesabra awo, 29 di yüli, kuminsando for di diesdos or i merdia te ku seis or, lo tin voluntarionan pará na e siguiente puntonan, Sentro di Bario Tanki Leendert, Amistad Restaurant en Takeaway Santa Cruz y tambe Parking Lot Weima Ponton, pero un bia mas tambe tin e cuenta di banco di CNB. ku ta 6502 3206. Mi sigur kada un donashon ta wèlkòm i lo bo ta yudando sigur 400 mucha pa asina por tin tur artíkulonan nesesario pa asina nan por bai bèk skol. Keme un bia mas, Adopt a Child for Back to School 2023, Radioton tumando lugá 29 di yüli, kuminsando for di djesus or te ku seis or di atardi. Kada un ayudo ta wèlkòm i ban yuda tur e muchanan aki tin nan artíkulonan pa nan ta back to school. I televidente, si bo persona no por pasa i hasi un donashon n'e adrèsnan menshoná, por hasi esaki tambe via online banking na kuenta di CMB, 650 23206. I asina yuda un mucha pa tin su materialnan di skol. I den otro notisia, awe muchanan di buki di prèt a haya oportunidat di bishitá e studionan di Tele Aruba. E grupo a pasa den vários di e departamentonan pa asina wak kiko ta e labor di tur dia di Team Tele Aruba. A bishitá departamento di benta, productions, gerencia, master control, telenotisia i finalmente a siña kon nos komo anchor ta lesa e prompter i duna notisia. Loke ta mas a impreshoná e muchanan ta ku nan por a tuma un biahe den espasio, bula den e paisahenan di Aruba i bishitá e mundo di Barbie atrabes di e green screen grandi. Despues di a saboreá un dushi snack, e muchanan a sali satisfecho di por a siña mas di e trabou ku kada un di nos ta hasi akinan na nos planta nashonal Tele Aruba. Nos ta laga bo ku mas di e bishita di Buki di Pret. Tambe awe mainta oficina di Comité Olimpico Arubano haña bishita di hobennan entusiasmá pa haya sa locual ta e trabou na COA y sera conocí cu e oficina nobo. Secretaria General di COA, Nicole Hoevertsz, hunto cu Monica Fajardo y Jonathan Wever di Direccion di Deporte di COA, tabata enkargá pa hasi tur e aktividatnan planiá ku e hóbennan, inkluyendo un bista di e kolekshon di antorchanan ku COA tin den su ofisina. Sigur un eksperensia úniko pa e hóbennan. Konta mi promé bo nòmber. Savannah. Savannah, kon bo a pasa awe na Komité Olímpiko? Bon. Kiko bo a konosé akinan? Mi konosé akinan Olympics. Sí? I kiko mas bo a gusta di tur kos? Mi ta gusta ora mi ta landra i mi ta siña hasi kos. Abo ta hasi un deporte? Sí. Sí? Ki deporte bo ta hasi? Mi ta hasi gymnastic. Wow, hopi bon. Danki no. Danki pa bin awe na Komité Olímpiko. Kon yama bo? Dwayne Mar. Konta nos un poko, kon a bai awe? Bon. Sí? Bo a gusta bo camping di YMCA aki na Comité? Sí. Kiko bo a siña? Practicas un deporte? Sí. Sí? Ke deporte? Atletismo. Atletismo! Bueno, corre mucho duro? Sí? Bueno, saluda. Nomber? Javen Lanting. Konta nos, kon bo a pasa awe kinan? Bon. Kiko tur bo a siña? Masia di uniform ku nan tabata bisti na e paisnan ku nan tabata bai tur kosnan pasobra nunka mi no tabata sa e kosnan ei. I masia sportnan nobo ku nan tabata hasi na Aruba. Awor bo tin algo hopi spesial pa nos den bo man i bo ta manera tene tene ku koutela. Kiko ta? E ta e e torch di Tokyo den 2020 ora nan a gana of algo, mi no sa. Kon bo ta sinti orguyoso di Aruba? Si, mi ta sinti bon. Abo ta hasi un deporte? Mi ta hasi kickboxing. Si drummen ta un deporte, mi no sa. Mi ta hasi kickboxing y mi ta bai futbol awo. Alright, great. Hopi bon. Danki pa bishita nos, no? Danki. Nicole, nos ta awe di bishita aki na Comite Olimpico. Nos tin e camp di YMCA. Pa Comite Olimpico con ta sinti un bishita asina pa splica e muchanan di diferente edad loke ta trata olimpismo? Bo sa Andrew, mi ta kere ku esaki ta un banda di Komité Olímpiko Arubano ku hopi hende na Aruba no sa di dje. Nos ta hasi esaki mas frekuente. Oke, e grupo grandi manera esun di YMCA nos no a haya ainda, ku nos a haya hopi great ku nan a bin bishitá nos awe. Tabata muchanan yòn, un tiki mas grandi, i nan a pasa mainta ku nos kinan. Pero nos ta mustra nan Kiko ta koa, kiko ta e balornan olímpiko, kiko ta deporte, pakiko ta importante pa mucha praktiká deporte. I naturalmente, Andrew, mi ke men e orguyo nos ofisina, nos ta habri e portanan pa pueblo bin wak nan, i den e kaso aki e muchanan, i mi ta kere boso a pasa bon, no? Sí, nos a pasa hopi. Nos a pasa hopi bon. Ke ben nos a gusta, nan a gusta, nos a gusta, i mi ta kere esaki ta algu pa motivá muchanan, pa stimulá nan pa praktiká deporte. Mas ku klaro a mustra nan pafó, inisiando pafó ku loke ta alta trata e pinturanan, despues mas paden konta nos un poko dje tur mes. Sí, nos a kuminsá pafó, kaminda ku nos a mustra nan e área di e flur pintá, kaminda bo ta wak diferente deporte, pero tambe e muraya na banda, kaminda bo ta wak eigentlik mayoria di deporte ku nos ta hasi na Aruba. I nan a rekonosé, no? Dus tur e deportenan, futbòl, beisbòl, sailing, te asta skateboarding nan a rekonosé. Dus tabata hopi bunita pa wak i pa nos ta importante ku riba e muraya bo ta wak hòmber i muhénan, bo ta wak diferente koló, dus no tin hòmber blanko so, tin mucha muhé tambe, tin ros, tin blou, tin bèrdè, tin tur koló i e karanan no ta rekonosibel, nan no tin wowo, nan no tin boka, nan no tin nanishi, pasobra bo por identifiká bo mes ku tur di nan. I esei ta e mensahe ku nos ke kompartí ku pueblo, ku deporte ta pa tur hende, hòmber, muhé, grandi, chikito, ku hendenan laga mi bisa able body i hendenan ku un sierto diskapasidat. Nos tin atletanan den ròlstul riba e muraya, paso deporte ta pa tur hende i deporte ta dushi. P'esei mes esei ta e mensahe ku nos ke demostrá. I riba e parti dilanti di nos ofisina bo ta wak tambe Team Aru. ku ta un grupo di nos atletanan ku nos ta sumamente orguyoso di nan, paso nan ta esunnan ku a gana tur e medayanan pa nos e aña aki. Na final, kier desea palabranan di gradisimentu na tur esnan di YMCA, komo tambe asina kreando pa wak idolonan den nos atletanan. Sí, esei ta e mensahe ku nos ke bisa. Masha masha danki na Stacy ku a tuma inisiativa pa bin bishita nos awe ku e grupo aki ku ta hasiendo un camp na YMCA Dakota. Nan tabata muchanan hopi entusiasmá, Nos a pasa dushi i nos ta spera di bèrdat ku mas hende di pueblo por bishitá nos. Nos ta dunando masha hopi tur kaba i nos ta spera ku hopi mucha lo siña konosé e kaminda pa deporte pa e ora ei nos por krea un mihó mundu atraves di deporte. I. Y ora nos bolbe den nos segmento internacional, tres ex-militar ta dilanti Congreso Mericano pa debati tocante existencia di extraterrestrenan y kico lo t'e plan di accion pa loke ta trata seguridad. Tambe gobierno di Merca anuncia plan di ayudo pa esnan cu a keda afecta pa e temperaturanan extremo, como tambe mal tempo. Mas detaye un djis. Aruba, e pelea cu lo marca historia, e pelea mas anticipa di decada ta akinan! Invicto versus invicto, campeon versus campeon, Errol Spence Junior versus Terence Crawford, presenta pa Manuel da Silva, Ludwig Luti Leito y Rudwin Kok, hunto cu Eagle Aruba Resort y Double Down Sports Bar and Grill. Djasabra, 29 di juli, a traves di Telearuba, Canal 13, nos ta trece pa bo te den trankilidad di bo hogar. No perde! Nos ta warda bo! Errol Spence Junior versus Terence Crawford. Hmm, di e galiña aki Vivian por traha un tremendo orange chicken. Pero su sopi Nancy semper ta sali. Ey berdad, awe Vivian ta den nos mainta compartiendo su recetanan. Y awor nos por esaki live riba Telearuba su pagina di YouTube. Sí, esaki ta un plataforma nobo cu abo por sintonisa Telearuba su programa, evento, suceso y noticianan riba bo laptop, computer, iPad of Smart TV. E triki di un bon sòpi ta e kandidat perfekto di salu. Si ainda abo no ta subscribe riba nos pagina di YouTube, simplemente buska Telearuba y hit e subscribe button pa abo por ta bon informa, educa y entretene y haña e oportunidad di ta un di e tres feliz ganadornan di un gift certificate balora na 250 florin di Superfood. Ganador lo wòrdu anunsiá dia un di ougùstùs. I den nos segmento internashonal, Kongreso di Merka realisá un debate na unda tres eks militar a deklará dilanti Kongreso Merikano e eksistensia di ekstraterestrenan i e posibel menasa pa e seguridat nashonal. Miembronan di e Kongreso a pidi gobièrnu pa mas transparensia tokante e tema aki. Ademas, segun ekspertonan di ekonomia, e fin di akuerdo di stòp e eksportashon di maishi for di Ukrania atrabes di asina yamá Black Sea lo impaktá Latinoamérika, na unda e lo benefisiá algun pais i lo perhudiká otronan. I ku e temperaturanan halto, gobièrnu di Merka lo anunsiá tambe un pakete di ayudo pa asina protehá trahadornan komo tambe ekspertonan marítimo. Ta informá ku e temperaturanan halto lo por afektá e koralnan. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Bajo el agua de las playas de Florida puede estar en ebullición una amenaza a la biodiversidad. Meteorólogos registraron un exceso de calor por encima de los 37.8 grados Celsius y compararon esta temperatura con el de una bañera jacuzzi. Esta medición se ha producido durante dos días consecutivos y puede tratarse de un récord mundial peligroso. Un calor sin precedentes, así es calificado por los meteorólogos el fenómeno que se produce en la cuenca atlántica cerca de Florida. En la bahía de Los Cayos de Florida, los pescadores ven con preocupación la actividad en el mar y temen que más allá de la actividad productiva se impacte gravemente la vida marina. Las emanaciones de dióxido de carbono pueden estar vinculadas con la elevación de la temperatura, de acuerdo con los expertos de Yale. Estiman que el próximo año puede ser similar y calculan que quedan al menos dos meses de calor extremo en las aguas. Es el reporte. Soy José Perralete de La Voz de América, en Miami para Telearuba. El fin del acuerdo entre Rusia y Ucrania para la exportación de cereales a través del Mar Negro golpeará a algunos países vulnerables de Latinoamérica debido al alza de los precios de los cereales, asegura el experto Manuel Reyrán. Porque otra vez estaríamos hablando sobre altos precios, inflación y que obviamente el mundo sigue manteniendo esas tasas de desnutrición. El investigador Manuel Reyrán apuntó que países de la región productores de trigo y de maíz, como Colombia, que dependen de fertilizantes ucranianos y que son parte de la base del sector agrícola, serán los más afectados. Venezuela eh, también se vería afectado, digamos, como en, este, en este tema de, cierres, porque un poco eh, Chile, que también, aunque ellos lo exportan de Canadá, pero pues que obviamente hacen parte de toda la cadena de suministros en América Latina y el mundo frente a estos granos y cereales. Por su parte, el analista Alfredo Molina pronostica que otras naciones como Argentina, Brasil, Paraguay y Uruguay se beneficiarían con el fin del acuerdo por el aumento que tendrían de su propia producción de granos. Entonces estas sociedades que le han apostado van a tener excedentes que van a retribuirse en ingresos mayores de la sociedad porque van a tener buenos precios en los granos y una oportunidad de exportar a las sociedades de la misma América Latina estos granos que requieren las sociedades de Estado que no producen granos. En América Latina, granos como el trigo y el maíz son parte fundamental de la alimentación. El presidente estadounidense Joe Biden busca aliviar el calor extremo mientras continúan las temperaturas récord en el país. Este jueves el mandatario planea anunciar un nuevo paquete de medidas para proteger a los trabajadores, aumentando las inspecciones de lugares de trabajo potencialmente peligrosos, como granjas y sitios de construcción. La administración Biden también planea implementar mayores sanciones por las violaciones de seguridad térmica. Está previsto que el paquete de medidas también destine 7 millones de dólares para desarrollar predicciones climáticas más detalladas con el objetivo de anticiparse a fenómenos meteorológicos extremos como las olas de calor. Se espera además que 152 millones de dólares impulsen el acceso de agua potable en California, Colorado y Washington. Está previsto también que los alcaldes de ciudades como Phoenix en Arizona y San Antonio en Texas, lugares que han sufrido las olas de calor, participen en el evento de la Casa Blanca de manera virtual. Los líderes de la Agencia Federal para el Manejo de Emergencias y la Administración Nacional Oceánica y Atmosférica también formarán parte del evento organizado por la Casa Blanca. Las medidas llegan cuando millones de estadounidenses sufren una fuerte ola de calor, principalmente en el suroeste y noreste del país. Estados como Missouri, Iowa, Oklahoma y Nueva Jersey emitieron alertas por las altas temperaturas que pueden llegar a superar los 40 grados centígrados. Para protegerse del calor, los expertos recomiendan hidratarse regularmente, no practicar deporte al aire libre, utilizar ropa de colores oscuros, utilizar también protector solar, no dejar a niños solos en los carros y, si es posible, estar cerca del aire acondicionado. Los Centros para el Control y la Prevención de Enfermedades señalan que las muertes y enfermedades producidas por el calor se pueden prevenir. A pesar de eso, la organización señala que más de 600 personas mueren cada año por el calor en Estados Unidos. Desde Washington informó Julia Riera de La Voz de América para Telearuba. El Pentágono de los Estados Unidos, por medio de un comunicado, aseguró que no existe ni tampoco ha existido ningún programa mediante el cual se pueda hacer análisis de objetos voladores no identificados. Esto después de haber escuchado testimonio del Congreso durante la jornada de este miércoles, donde por lo menos tres exmilitares hablaron acerca de lo que ellos aseguran podría ser un encubrimiento por parte del gobierno de los Estados Unidos y en específico del Departamento de Defensa frente a lo que podrían ser objetos voladores no identificados y posibles trabajos de recuperación de elementos no humanos que vendrían en algunas de estas aeronaves. Imágenes han sido publicadas en el pasado de lo que podría ser interacción con posibles ovnis. Sin embargo, el Congreso de los Estados Unidos asegura que es importante que haya más transparencia por parte de las autoridades estadounidenses, demócratas y republicanos. Aseguran que esto es un problema para la seguridad nacional y esperan que la Casa Blanca, así como el gobierno de los Estados Unidos, puedan trabajar en entregar más información. Por ahora no existe evidencia concreta que fuera presentada por estos tres exmilitares, los cuales han generado gran interés por parte de los legisladores. Informó Celia Mendoza de La Voz de América desde Washington para Telearuba. Esaki ta tur pa Telenoticia awenochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e mihor programacion. Pasa un feliz anochi te otro biaha.